Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añárar Ruáingga maa boin baf bái ókkol, onora beggún gom asó buli ere, alhamdulillah, gom asó. Toi onorar hoda mui yiántun Facebook ot ningari diyum, zibá niki singer Taher buli hoó, Taher hoódde hítar kessú, hítar fuañti kessú endilla nojuwan ókkol gúredde inor babote hotá diyé. Ó báiyain, ó nojuwan ókkol, báiyain ókkol, onora ki gorór, ki gorá foittó ki, gorídde ki? Aijja 9 bosór foijjonto, aijja 9 bosór ói zargói de Bangladec muhajir kemor uore maa boinndore endilla, baf báindore sare zulum ar zena goijjile forai giyói ni kamarat. Tuáñr maare no gore ki, ki óiye? Tuáñr báiyore zulum no gore ki óiye? Tuáñr bafore zulum no gore ki óiye? Tuáñr dhákor ziyán fara asé, tuáñr dhákor ziyán fara asé, yián amar tal tal. Ruáingga ókkol maze de tuáñr maa, tuáñr baf, tuáñr boin, tuáñr attiyo no óile ki? No dóite gele tuñí Ruáingga no. Nizore nize kobul goró de añí uggúa Ruáingga no, añí uggúa báca ar añáttun dec hoódiya bilkul nai hoiyá duniyar mottó foriso do. Buijjó na? Ar Ruáingga ói dóite gele onora social media mare abas no diyare, maa boin ar tuáñr maa, tuáñr boin, tuáñr báiyain, tuáñr maa baf ókkol zulum goijjé, zulum háiye de, itarare, itarar zulum háiye de hínor bodola buli ar zade, onora 9 bosór mare ki gorí faijjó? Ar no faro dóite gele fariba de hoótte. No faro dóite gele, muúmar zindigi yián sunga sumbar bad diyo dóite gele, ar goríba de hoótte tuáñrar maa boinor bodola loiba de hoótte. Nizore nize Ruáingga buli hoi foriso diyare, duniyattún magi magi yare sade, dail faní hoódde, dail ókkol hoódde, tuáñrar racon ókkol sura sura hoódde, ó fet bazanor fuain ókkol. Corom no lage, furi de Ruáingga buli hoi duniyar mottó foriso dóde. Ei begairot ókkol. Uggúa uggúa natto fuain asé, ei ar muhajir kemot mare, zin niki endilla music video ókkol bana, mejlin uggúa bajja bajja yare sade, tal bazana di di yare sade, nas gan ókkol dahai dahai yare sade, ar endilla Ruáingga koumor nojuwan ókkolore sade, beca beci borbad de fele de endilla asé. Zi ek lombor mane zibá, Taher, ullungor foñsaiya datto, uñra datto ya ite ek lombor. Dui lombor mane zibá, alar bolot, zibá niki endilla, ki hoó, Abuti buli hoó, singer Abuti. Mondur ki fara kotara, háiruk, ze farare bou, onora beggúne sino. E Taher ja hoódde ítariyo sino, e Abuti hoódde ítariyo sino, e singer Berisut Sirat buli hoódde ítariyo sino, e zibá singer Hashimullah buli hoó ítariyo sino, e singer folona hoódde ítariyo sino, uitariyo sino, itariyo sino, beggúnore sino to. Te tarattún honó uggúa endilla Ruáinggar murubbi ókkole stand kiyólla loi no fare hoilé, ui itara nas gan gorí ar itare, itara faidella goródde endilla no zar. Uggúa Arkanor zobin ola zodi tara no gaire tui gile itarar maf diye zabo niki? Itara házar házar nojuwan ókkolore itara borbad de fele. Házar házar nojuwan ókkolore itara borbad de fele. Ar sare endilla nas gan no gorí bare. Ei zin singer fuda fuain ókkol asé, itarattún ki gorá foitto? Itarattún Arkanor zobinor mare maa boinore zulum goijjé de, inor bodola no loi, itara Arkan decor mare, gór bari zeppa beraite giyé de halotor mare sade, endilla gorí ar kúci goron ki jahayes ne jahayes, óne naki no, ó bazi ókkol, nizore nize corom hoódde hán furi no lage niki? Ó begairot ókkol, begairot ókkol, corom haiya hoçé felaiyó tuáñra. Ó aijja tuáñrar maa boinore zulum goródde, aij foijjonto zulum gorér. Aijja 2025, Mer 30, Agost 30 tarík fúrai giyói, aiyédde hailla 1 tarík Jun golit fare. Buijjó né báiyain? Hotá iín hoóiddiya. Buijjó né? Mani mesal dóro, Junor 1 tarík riya, Junor 1 tarík 2025, hotá yián, onorálla buli ar lamba zadde, zin begairot ókkol muhajir kemon mari, endilla duniyar raconor intezar gorí táikko de, ó horam monir fuain ól, ó horam monir nosol ól, onorattún corom, haiya, lojja, corom kessú nái. Tuáñrar maa bafe tuáñrar laz dula keñdale faní no, gá no duwa, gusól no goré tuáñrare. Begairot ól, singar hoi hoi ere zade foran de felodde, nas gan hoi hoi ere zade foran de felodde, natfar dhol kúli, magir dhol kúli baade tuáñra endilla hálot ókkol bana félai de muhajir kemon mari. Zibá tuáñrar maa boin endilla bodol labo lage, onorattún kessú no dite gile, onorattún kessú no dite gile, zibá tuáñrar maa boin endilla bodol labo buli ar zade, ehón foijjonto 2013, 2014 loti aijja foijjonto mehénnot goródde, zibá tuáñrar bái, añár bái, zibár nam Arakan Rohingya Salvation Army, ibár fúañti tuáñra zuk ói, ibár fúañti tuáñra aid ói, ibár fúañti tuáñra join di ham kiyólla gorí no faror, training loi, tuáñra ibár fúañti, tuáñra ibár fúañti cé bare tuáñrar maa boin endilla bodol labo toiyari ói no faror hoidde. Ó begairot ól, ói bade fúañti ar buzi bade fúañti zalem ól, zalem ól, fottí uggwá nojuwan toiyari lobolla kucíc goró, maa boin endilla zulum goijjé de, indar bodol lobolla kucíc goró. Ó zalem ókkol, muhajir kemon boi no táikko, buijjó né? Ar boi táki de thaim no, ó thaim boi táki de híba giyói, ó thaim mare ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi are lore de thaim híba ai giyói de, e halot mare zodi onora toiyari loi are zodi, tuáñrar maare zulum goijjé de, indar bodol loi no faro de gile, Rohingya hoi are duniyar muúntu foriso diti, foriso no dibolla buli are zade, tuáñra begairot ókkolore mana gora zar. Rohingya hoi foriso diyo, añára nizottún corom lage de tolla buli are zade. Buijjó né? Acá gorí modde onora beggúne buzí faijjó, mor hotábattá bazi ókkol héndilla, mui héndilla hondilla, onor halotot mari. No buzor de kiyólla, Rohingya koume no kiyólla buzer. Há, no kiyólla buzer. Arkanor zobin zargói de noni, ar zettún giyói de noni, Arkanor zobinoré wafes loibolla kucíc no gorór kiyólla, zalem ókkol duniyar raconor intezar no gorí, nize hamai kule háila de inor monot gorí, Arkanor zobinoré wafes loibolla kucíc goríba buli acá gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.